virazena. Şandê ma ewro zî ma vanê yew estanika ma esta, estanika ma bi ziwanê zazakî, bi ziwanê dayê ez vana. Bi ziwanê dayê, bi ziwanê bawoy, bi ziwanê herra xwu, bi ziwanê qeza şaristanê xwu ez vana. Vanî zemanê verê de manê di hebî dewanê zazayan de di hebî şiwanê benî. Ay şiwanê zî yew ma vanî bêwanê dewan, yanî tirkî mera esta. Şiwanê heywananê xwu benî wêra de çirênenî. Ey şiwanê qalê jîn pêr de vêrenî, şiwanê pêro danî. Ay vano mera dewa ma ya, ay vano mera dewa ma ya. Yanî bêwanê dewa ma wo. Ey ay şiwano yew sîleh dest a, dano şiwanê bînî ro kişeno. Wexto şiwane şono rehmet, ê ra pey hîrê hebî gedê jê yetîm manenî, yew cenîya jê zî vîyay manena. Ey eyro mesela qereqolî estî, hakimî estî, adlîye esto. Verê ay wa çî çinê bi. Qadî bînî, şinî qadî reyde şikayet kerdê, qadî qirar çi bidaynê, mergê verênî, kiştişê verênî, qisas, qisas, kamî kam bikiştê, ay bînê zî kişenê. Ey wayirê ay merdî şonî qadî ra vanî, vanî filan dew ra filan kesî da û birayê ma ro kişto. Ma wazenî ke ti ê zî bikişî, qesas qesasî veyno. Ey qadî cendirma erşaweno ê dima, şono ê gêno ano, vano oxil, vano to qey daw enî mêrdimî ro kişto? Vano to wexto daw piro şahadî zî wêrayî. Eno vano qadî beg, wila vano ma wirdî şiwane bî, qalê ma pêr di vêdî, ma pêro day. O quwet bi, xişm bi, zor da mi, o mi zî sîleh mi di bî, mi ê ra na merd. Ez qayîl nêbîya bimiro, feqet qeza bi, mi dest vecîya, ez seka. Tepa nîno. Ey qadî ê gêno dekeno hefs, ê mehkema keno, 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 vano heqê to gerek ma serê to pernî, ma to îdam kenî. Ey verê wexto qadî îdamê yew mêrdimî bidaynê, yewna tira pîlêr yewna mehkema est bî. Gerek hakimê a mehkema ê zî morê xwu bidaynê ay ewraqano. Ey eka timofîlî estî, terî estî, erebê estî, trênî estî. Ey ay çax gerek ay mehkûm nigan rey, zeftîyan rey girotê berdê, hetê ay şaristanî pîlê aya mehkema hakimê wêray gerek morê xwu piro daynê. Ey veynda di hebî zeftîyan danî, zeftî gênî yenî vanî bo oxil, vano eno mêrdim, vano mêrdim kişto. Îdamlix o, ma gerek serê jê pernî, bigê berê mehkema pîl de, wa morê xwu piro do, berê ma yê îdam kenî. Bo wa nêremo, eger biremo heqê şima zî kiştiş o. Enî vanî ney, ney de ma ciwanî, ma jîyatî, ma nêverdanî biremo. Destanê jê danî kelemçe ro û xwu ver de fînenî, dew bi dew, durax bi durax bi şonî. Şonî manê yew şaristanî, eger şaristanî man de dawul û veyve û reqsênî, eg şînayê ya, persenî vanî eno çi yo, vanî eno roşan o, roşan. Yanî ez ewk ma eyro vacî, eyro Newroz a. Ey her kes xeftêno, cilî xwu ra day, cilê neqşinî gulanan xwu ra day, reqsênî, cenî zî na tirlî veyndanî, carmêdî reqsênî. Ey enî manê mêrdiman o şonî ca zaf teng o, qerebalix o, andik qerebalix o, nişkî mana şêrî. Ey eno mehkûm zî manê ay qerebalixî de firsat veyneno, vazdeno manê însanan mana. Vazdeno, enî dima konê qerebalix o, ha babam, ha babam, mehkûm xwu vinî keno manê nay. Mehkûm vinî beno, enî yewnana vanî ma ko sekî, vanî qadî serê ma nara dera keno. Ma mehkûm vinî ke, Eno mehkûm gerek serê jê pernanî. Ma ko sekî, ma ko senî wa tepa agêrî şêrî. Ey ay zeftîyo bînê vano, vano hela sebir biki, ma bigêrî ewta, belkî ma ê tewşî. Ey gêrenî wêra manê şaristanî, manê roşanî di gêrenî, nêgêrenî, nêveynenî. Manê şaristanî ya vecênî teber, man gêrenî wêra şonî yew bazar esto, ma cawo ki heywanî roşenî, ma vanî bazarê dewaran. Şonî wêra di gêrenî, hewnênî ki yew mêrdim eger di hebî mêşnê jî eger wêra di roşeno. Ay cendirmo yew vano, ah, vano, wellahî, vano, mi dî, vano, eno bi xwu yo. Ê tewşenî gênî kelemçe keno, eno vano heyra, vano ê mi çî mi manê çîyan di çin o. Ez feqîr a, ez hayo baya, ez qatîl nîya. Ey çarneno nêçarneno nişno zeftîyan. Zeftî gênê ê tewşenî û vera jê danî mehkima pîl. Ey wêra esnaf, dewicî, embazê jê dekwenî ma vanê heyra eno mêrdim qatîl nîyo. Enî mêrdimî yew nêkişto, ma enî sasnenî, ma kê jê sasnenî, ma gedanê jê sasnenî. Enî mêrdimî anawa gure nêkerdo. Ey çarnenî nêçarnenî nişnî cendirman. Cendirmê ê tewşenî vera xwu danî şaristano pîl, mehkima corî benî hetê hakimî. Benî hetê hakimî, hakim vano oxil eno xeyr o, vano eno mêrdim qatîl o, yew mêrdim kîşto, hîrê hebî gedê yêtîm verday, yew cenîya ciwan zî vîyay verdaya. Vanê anawa kerdo, vano anawa kerdo. Vano la oxlim, vano to eno gure kerdo. Eno vano heyran hakim beg, vano esla, vano mi nêkerdo. Vano haya û bayay mi çin a. Vano enîna xwu rê belayê xwu mi sawito. Vana ey vano bow dosya to esta, vano dosya mi çin a. Vano nameyê to, vano niha nîyo, eyo nîyo, vano ney. Vano pî to Reşo nîyo, vano ney. Vano ma to kin nîya, vano ney. Esla vano eleqeyê min û jîn pêra çin o. Vano ez xwu rê dewa Basraf ra ya, vano esla eleqeyê min û enî guran çin o. Eleqeyê to enî guran pê di çin o, e vano enya qey ti erdî, yewna nêerdo ti erdî. Vano ez nêzana, vano mi di hebî mêşnê mi bî, vano mi erdê xwu rê rotênê, vano mi daynê xwu rê di hebî bizî girotê, wêra hetê ma de velg zaf o, çimkî Zazayî kura bî wêra darî zaf î. Vano mi xwu rê berdê wêra bizan lem werdê pey werdînê. Ey veynda cendirman dano, cendirmê vanê esla, vano eno bi xwu yo. Eno bi xwu yo, e, o zî vano esla, vano ez nîya. Ey hakim vano kî vano eno di yew gure esto. Vano cendirmê vanê o yo, o zî vano ez nîya. Namê mi nîyo, namê pî mi nîyo, ê ma mi nîyo, ê dewa min o, hêç nêtewşeno. Hakim cendirmana vano, vano şima ewte ra wardê şîrê yewna ca, ez îfadê jê gêna hela vano se. Cendirmê şonî yewna ca, hakim vano bow ewlad, vano raşt vaj, vano bow ti ciwanî, vano raşt vaj kî, vano ez fehm bika, vano ti gedetê ra heta eyro to se kerdo, heway sîdî, şîrîta jê bigî bance, vano mi rî vaj. Eno vano hakim bey, vano ha, vano ez dewa Basraf ra ya. Vano ma yew keyew feqîr bî, ma şeş hebî biray bî. Vano ez birawo çeherna bîya. Vano pî mi xefteynê, nêxefteynê feqîr bi, vano nişnenê ma qayte ko. Vano citi kerdê, vano serra yew qimil ameynê, serra yew kule ameynê, serra yew varan nêvaranê, vano ma nişna yew qayte kî, ma perîşan bî. Vano rocê, vano pî mi şi rehmet, vano pî mi şi rehmet, vano ma zî cîya bî, ma her kes xwu rê ayrî ayrî şî ke, ma gedanê xwu hewnê. Vano ez gedanê xwu hewnê, vano çîyo ki non tira bameynê, vano mi cit ke, mi heywan qayte ke, mi îzim vet, mi kerê şikitî, mi karo ki hemalê bînê, vano mi heme ke. Ey vano rocê, vano mi kerd, vano beytarê dewanê ma di baraj viraze, vano baraj bi. Vano ez şiya mi xwu rê yew ferîbot girot, Vano mi ay pola mêrdimî berdê ay pol, mi ay pola berdê ay pol, vano qezencê mi weş bi, vano ma weş xo qayte kerdê. Ey vano şo zeman bê zeman, vano yew roce, vano îşê mi qedîya, ez hewne bazar û çew hinî nîno. Vano ez hewne çew nîno, vano ez ana mi va tikî roşa, vano ez ronîşta hewnek ay dûrî ra yew qelat yeno. Va qelat hame, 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 va qelat vana qey se beno, qay Allay rî mi fînê ay pol, kê pêranê mi ay pola û mi dimay mi kişenê. Va ez hewneya vengê cenî yo, yo hurmaya. Va cenî hamey, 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 va hamey hetê mi û va ez hewneya yew geda pêçek ya desta û yewna zî manê jara. Va mi va to xeyr o, va mi ti şînî mi rew mi ver ay polo bînê. Va mi ya girot ferîbot wena û va mi lez ke resnê ferîbot, kendîlê jê dera kerdî, va mi vistî ser, va mi ferîbot vist beracî ser û va mi nusk da ez wenîşta. Va mi ant ha ewta ha wêra, va mi ant, va ez şiya ortê berajî aw. Va mi serê xo berz ke a cenêk ra hewneya, maşallah, eger hewayê limba veşena, eynî ti vana horîya, ti vana çilaya aşma. Va zerrê mi degiş bi, hakimê goşdareno, ay qatî, o zî vano, hakim vano, ey ewlad, vaci. O zî vano. Vano nefsê mi degiş bi, şeytanî zorê mi be, va mi va ez gerek ena cenî rê warda roşa. Va mi teklîfê cenî ke, cenêk va bow mi ra bonî. Va ez muhafizkar yew cenî ya. Va mi soz daw Homay xwu. Va ez xwu pîs nêkena. Ez gerek temîz şêre huzurê Homay. Va ez helalê xwu vêşêr eslan ve esla ez yew gul nêken, boy nêkena. Va mi çarna, va mi rike, mi çarna, va cenêk va esla va ez nêkena. Va mi va bow mi ra bow, ti gerek mi rê warda roşa. Ma ortê awk dî, ez gedanê to fînena, gedê to xeniqênî. Va wazena gedanê mi zî fîn, wazena mi zî fîn. Wellahî ti se bikî ez to rê nêwardena, nêroşena. Ay serê xwu ra ay guro pîs vec fîn. Ay wesweslê şeytanê qelbê xwu ra vec fîn. Ez eno guro pîs nêkena. Va mi çarna, nêçarna, va mi nişna cenî. Sesinde donmuştur. Ez gilana mi niha ke. Va ez gilana vero gêraya, va mi çarna, cenêk va esla, va mi qesem kerd û nameyê Homay. Va ti ver bi mi bêrî, va ez ê xwu fînena xwu xeniqinena. Va mi çarna, nêçarna, va mi nişna cenêk. O va ez ver bide şiya, va cenêke nusk da, va mi ya nusk da, va mi gedê ja û bînê zî tira girot, va mi ay zî vist aw. Va mi ay zî vist aw, va gede xeniqîya. Va gede wirdêk û esna û nêzan, va ay gede zî xeniqîya. Hakim vano, ey ewlad, vaci, vano, vac, ez goşdarena. Va gede xeniqîya, va ez gilana ver bide şiya, va ez gilana ver bide şiya, va mi va ti gerek hewayê mi bika, va ya va kî va ney, va ez nêkena. Va mi va la ti hewayê mi nêka ez to kişena, va wazena mi bikiş, va ez esla hewayê to nêkena. Va ez ver bi bide şiya, va min o ya ez peraya ja, va ya zî xwu vist aw, va cenêk manê aw di şî bin û veciyay, şî bin û veciyay, şî bin û veciyay, va cenêk xeniqîyay. Va cenêk bot meye helay ke. Mi, ez biya qatîl, mi hîrê hebî însanî kiştî, ez seka ya Rebî. Va ez dişmîş biya, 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 biya. O va mi ferîbota xwu vera xwu da keye, va mi ante ber, va ferîbota xwu gilan kendîlan rey best. O va zame ke, va zame ke, va ne çî şono mi qirik ro şono war, va ez neşîna qalî bika, va gedanê mi ame hetê mi, va bawo, va qeyd, va ti se kenî, va qey veng to ra nîno, ti non nêwenî ti, va mi va hêç. Va în çarna, nêçarna, va mi nişna cewabê xwu bida. Va Hakim Bey, va enî gurê hamey mi serî ser, va mi enî gurê kerdî. Feqet va eno guro qatîlok cendirma ez gurota erda, va eno haya baya mi de çinê bî, va ez gurota zorla erda, va tüm însanî, esnafî, embazê mi zanî ki ez qatîlê enî mêrdimî nîya. Ama aya cenî, ay wirdî gedê qatîlê jîn ez a, ez wijdan ezabî dana, ez hema zî dana, heta mergî ez dana. Ey niha veyndano, çî veyndano. Hakim veynda wirdî cendirman dano, vano bêrênê. Vano bonî mi ra bonî. Vano ez gêna enî ewraqan mor kena. Enî ay mêrdimo ke şima vanê ê yew mêrdim kîşto, enî hîrê hebî kîştî. Enî berênê hetê qadî, wa hema veynda celatî bido, wa ca serê jê dera ko. Ey gênî enî xwu ver şananê, gênî benî hetê qadî. Benî hetê qadî, qadî yazî wenda, eger hakimî vato ke eno senîk şima resa, hemen serê jê perrênê. Ey gênî veynda celatî danê, heqê celatî zî danê, celat dano piro serê jê dera keno. Serê jê dera keno, qadî veynda ay mi şîyo rehmet ê kişyawo. Veynda biranê jê danî, vanî bêrê ma ay ki biray to kîşto ma giroto erdo. Eno yo, enî yenî vanî hayır hakim bey, vanî eno, eno nîyo vanî. Ay biray ma kîşto eno nîyo. Eno nîyo vanî e, ey vanî tamam. Ê gênî veyn dekenî binê her, veynda cendirman dano, vano bonî mi ra bonî. Şêrê şima ay mêrdim kura vinî kerdo. Ez cendirmanê zaf dana şima, bigîrê şima mergê jê ganî. Şima gerekê mi rî berî. Ey enî wêr ra şonî dûraxa, dewkeyan, dewokan, şaristana gêrenî, gêrenî persenî, hewa û vanî yew vano ay wa yew mêrdim eno der o merdo. Şonî hewnênî ki o yo. Ê zî gênî anê hetê hakimî bey, vanê hakim bey eno yo. Hakim veynda biranê jê dano, vano eno mêrdim eno yo, eno vano e, vano eno yo hakim, vano Allah to ra razî bo. Vano to întiqamê birayê ma girot. Ma siba bimirî ma rehet manenî. Vano întiqam to girot. Qesasa qesas. Şimdî estanika ma vana ki wexto ke yew gure kerdi ke mevacê yew nêveyneno. Vanî mekê kesê kesan. Yena serê pisê pisan. Wexto to yew mêrdim kîşt se, ay ki veyneno esto. Allah nêero to serî ser, ano gedê to serî ser. Ê gedê to serî ser nêero, ano cenîya to, gedanê to yew serî ser yeno. Yanî întiqam, qesas nêmaneno qîyamet. Semedê ay way, ma çi gure kerd, ma ay gure qay Allay rî bikî ma. Ma yew gure ke ma nêvajî Homay nêdû yew nêveyneno. Homa veyneno. Ay gure ti se bikî manê di serran, hîrê serran di vecêno. Semedê ay way ma dişmîş bî, ma guro baş bikî. Hela hela mêrdimo zaza, ma eslî qedîm yew helqî. Ma gerek zûrî nêkî, ma neheqîya birayê xwu nêkî, ma neheqîya dewicê xwu nêkî. Ez ewta di estanika ma qedêna, ez xatir şima ra wazena. Ez vana kî ey gelê zazaya, ma bi ziwanê maya xwu, bawkalê xwu, dapîra xwu, pîrê xwu qalî bikî. Ma çirî gedanê xwu rê ziwanê şarî qalî kenî? Ya ziwanê şarî cil, cil a cil, cil birêna ha. Ziwanê dayê aqil o ha. Ziwanê dayê şeref o ha. Wexto ke yew mêrdimo ziwanê dayê qalî nêko esto ya, ay mêrdim beno kolê uşaxê şarî. Ma zerrê kê xwu de ma gedanê xwu rê tirkî qalî kenî. Ya enewa beno carê? Zaten duşminê ma duşminê ma o. Ma zî duşmenê xwu di ramenî. Semedê ay way, ma bi ziwanê xwu qalî kenî, ma bi ziwanê xwu xwu îfade kenî, ma bi ziwanê xwu duan kenî Homayê xwu rê. Eger ma anawa bikî, înşallah ma bi ziwanê xwu qalî bikî, ma bi ziwanê xwu ders bidî, ma ziwanê xwu de kay bikî, gedê ma tebera wexto kay kenî, Kay kenî estî, kaykerdişê xwu ma zazakî rey bikî. Wexto ke ma ana va esto ya, ziwanê ma dewam keno. Wexto ke ma ana wa nêke, ziwanê ma qedêno, ne dapîra ma, ne bawkalê ma, ne pîrbavê ma, ne royî ma, ne koyî ma, ne dewa ma. Çekî nêman, yewna zirt, yewna çî yeno. Qefilêno, ma qedênî. Ez ewta xatir şima ra wazena, evana gelê zazayan xatir bi şima, weş bê, manê weşêr bê, ez ma hemînen serokewtiş wazena. Alê xatir bi şima. Hocam, hikayemiz bitti burada. Ve dünya halklarına rehber olmaya devam ediyor. Güzel anlattınız. Sağ olun, var olun. Siz saygıdeğer dinleyiciler, yanlış duymadınız. Asırlardır karanlıklarda Hocam, bir sorunuz varsa aydınlığa kavuşturan bir kitap. Birçok dilde herkesin anlayabileceği bir şekilde yazılmış Zaza halkının en mükemmel tarihi. Ey Zazalar! Tarihinize, hafızanıza ve benliğinize sahip çıkın.